Көньяк Уралдың табигать курсуулыгында Кесе Ийик менән Олы Ийик елгаларына кушылган Тасы елгаһы буенда Каракыпсак ыруу башкортлары нигез салган Юлдыбай авылы бар. Күгәрсен районының Юлдыбай авылы халкы бүген малсылык һәм кортсылык менән дөнья көтә. Юлдыбай авылының тарихын Ырымбыр губернаһының документтарына нигезләнеп язган хезмәтендә Миңһылыу Усманова 1755 елларда искә ала. Авыл бик зур булмаган, утарда булган, авыл эргәһендә генераль план буенча авылды төзергә кушылган була. Әгәр дә мәчеттең манараһын, мәчеттең нигезен кыйблага каратып алган икән, ул мәчеттең нигезенә параллель рәвештә авылдың урамлар барлыкка килергә тиеш. Тау башларында үсмәгән мине карай быел. Кары булды бит. Тау урманлы Көньяк Уралда курай үләненең төрлеһе үсә. Уның йока кабыклы, сагу тавышлы үсә бер якта. Курай үлән елына карап үсә. Уңган елды уны бик күпләп йыйып алалар. Яңгырлы елларда курай оҙаҡ кибә яки күгәреп сирей. Ата килеп торып. Бездә ошондай ырым бер ягынан. Исән ырым булган икәннәр. Ыртып карай кара. Йока гына ташы. Йока. Ну, тавыш әйбәт ул. О, менә настоящий курай булып пожалуйте. Менә курай сага. Уйнай белүсе бу хәтер. Так, нурак булды. Хәрәкәт кыртыякта. Хәрәкәт караям. Главное, трубка һәйбәт булды һина. Хәрәкәт кара. Кипте һина тавышы вообще отлично сахасак. Олатайдардың хәтерләү буенча авылда Төлкебай дигән курайсы булган. Ул курай уйнаган вакытта тәҙрәләр зыңгырлап тора торгайны дип Исмәғилев Галиулла Олатайдың әйткәне хәтеремдә калган. Эсе тада. Тамам. Менә курай сага. Эше булды. Менә дигән әйбәттән башын киттекләр. Башын калдыра инде, ошонда орлыгын сәсеп. Монда. Шулай тиешме? Киләһе кала. Киләһе кала үткәнне. Конечно. Качтыгып. Әйдә, үскәннәр. Юлдыбай орта мәктәбе 1977 елда асылды. Шул елда асылгандан һуң курай түңәрәге барлыкка килде. Өфөләге сәнгать училищеһендә укып кайткан Конысбаев Рәфис дигән егет алып барды. Унан һуң уның менән бергә укыган Миннебаев Барай алып бардылар. Бүген башкорт курайсылары үлән курай нигезендә яһалган агас курайда уйнай. Беренче агас курайды Вәкил Шыгаипов 1976 елда эшләне. 2004 елда өр-яңы ысул менән Рәмил Хөснуллин агас курайдар яһый башлай. Курайсылар арасында, музыканттар арасында йөргән кешеләр, шуга күреп торам бит инде курайлар уйнап йөргән. Сатна беткән, скотч менән уралган бит курайлар бик курайлар йетмәй, во-первых, икенче яктан бит инде курайларның сыйфаты начар ине. Сатна ярыла торган курайлар. Шуга үзем уйландым да, мен булай булмай, давай икенче төрле эшләп карайм дип курайды. Үземчә эшләп карагайным, егетләргә охшап китте. Бик кыйка еңел генә курайлар. Почти табигый курайдың параметрларын туры килә бит инде. Башкорт курайсылары элек-электән урманда үскән курайды тап үзенә генә самалап кыркып алган һәм тап үзенең тын көченә ярашлы тишектәр уеп уйнаган. Был бик мөһим шарт Рәмил Хөснуллин яһаган агас курайдага ла күсә. Үземчә эшләмәдем, постоянно консультация апардым инде профессиональ курайсылармын. Роберт Туташев бар инде, башка ничегрәк дөресрәк булсын өчен постоянно консультация үткәреп бирәбез инде. Курай трубка әйбәт булса, тишек урыннары тавышлар туры килмәһә, ул уже музыкаль инструмент булмай. Алар миңа әйтә, сакны искәрәк, аскарак тишекте менә зуррак итергән, бер кесрәк итергән дигән мак шәй кәңәшләшеп бергә утырып эшләбез инде.
Ҡурайҙа уйнарға яңы өйрәнеүселәрҙән башлап, киң билдәле профессионал ҡурайсыларға тиклем Күгәрсен районының Юлдыбай ауылына барырға тырыша. Рәмил Хөснуллиндың ҡурай яһауын үҙ күҙҙәре менән күрергә теләй улар. Бөтөнләйгә танытты бит инде Башҡортостанға, даже сит илдән дә аны беләләрҙер инде таралған уның ҡурайы. Күп ерҙән килеп алалар. Ул мына бик һәйбәт эшләне инде. Нитеп емерле алған зданиены мастерской итеп эшләп, үҙе тырышып. Мына малайларын да үҙенән бергә йөрөтөп, аларға ла шундай һөнәрен ҡалдыра инде. Ҡурай моңо ул ҡурайсының тын һулышы, күңеле, аң белем ҡеүәте менән ябай үлән йәки ағас көпшә аша донъяға бөркөлгән аваз. Аҡлай теге һынман өсөн генә түгел, уйнағандан һуң ҡыйыушана ҡурай. Ул кибергә тейеш. Кипмәһә ул ағасы боҙола. Шуға менән ағастың үҙенең нәйһе бар бит инде. Гигроскопичность дигән свойство. Ул дымды үҙенә тарта. Ағас фруктар, еүеш ҡурайҙы һалғыһынан дымын тартып алып, ҡурайҙы киптерә. Шуға егеттәргә бит инде гел өйрәтәм, пластмасс или тимер һауытҡа һалып йөрөтмәгеҙ ҡурайҙарҙы. 2 көн сейген ятты серей дә бар. Ағас булырға тейеш битләр. Ҡурай һәр ваҡыт ышаныслы, сатнамаҫ, һынмаҫ, әҙер булырға тейеш. Үлән ҡурай булһын, был ҡурай булһын, допустим, ул ни бит инде. Аның мына жесткость дигән нәмә бар. Үлән ҡурай бик йоҡа ғына, ошо һырылары булмаһа, ул теге гребень һымаҡ саптыра бит инде. Аның продольный жесткость булмай. Аның еще упругость булырға тейеш мына ошолай баҫҡан саҡта. Ҡаты булырға тейеш, ул бөгөлөп торорға тейеш түгел. Үлән ҡурайҙың эсендә мына ите бар. Шул ите как раз шул упругостьты бирә. Мына беҙҙең ҡурай тоже 2 ҡат был. Беренсе ҡаты йомшағыраҡ тоже, икенсе ағастан эшләнә ул, йүкәнән эшләнә. Мына күренеп тора. Бер яҡтан да. Тышҡы ҡаты ҡатыраҡ, мына үлән ҡурайҙыҡы һымаҡ. Мына имәндән эшләйбеҙ, ҡайындан, ҡарағастан, төрлө ағас, төрлө тауыш бирә. Аныһын уже ҡурайсылар үҙләре һайлап ала. Эске ҡатлы ағас, тышҡы ҡатлы ағас бит инде. Мына был тышҡы ҡаты. Эске ҡаты мына это. Был эске ҡаты урала мына ошо таяҡҡа. Шунан кейҙерелә тышҡы ҡаты келәйләнә, килеп сыға. Ошондай трубка бит мына был уже келәй ҡатҡан, почти әҙер трубка. Эске ҡатын һорап алаһың да. Ал килеп сыҡты трубка. Юлдыбай оҫтаһы яһаған ҡурай 2 ҡатлы. Эске яғы йүкә ағасынан йышып алған йоҡа ҡатламдан тора. Ул спираль рәүешендә махсус таяҡҡа урала. Артабан имән йәки саған ағасының үҙәгенән алынған ярты миллиметр йоҡалыҡтағы ағас ярыһы шпон менән ҡаплана. Артабан инде көпшәне эстән елемләү һәм киптереү, йәнә лак һөртөү һәм киптереү. Был үҙенсәлекле шарттар бик теүәл үтәлә. Ҡурайҙың оҙағыраҡ хеҙмәт итеүе көпшә башының ныҡлығына бәйле. Мөштөк саған ағасынан йәки махсус пластмассанан эшләнә. Бында минекеләй юҡ вообще. Был цельный ағастан эшләнгән, ҡаты ашалып та бармай, келәй ауыҙға эләкмәй вообще. Ә бына хәҙер яңыраҡ, где-то бер ярты йыл ҡуя башланыҡ мына пластмассанан. Ашалмай, практически ашалмай. Музыка ҡоралын эшләү өсөн аны аңлау кәрәк. Саҡ булһа уйнарға белергә кәрәктер инде. Һәр кешегә үҙенең ҡурайы кәрәк. Өрөп ҡарамайса, ул бер кешелә бер ҡурай уйнарға уйнау мөмкин, икенсе кешелә тауышы насараҡ сығыу мөмкин. Шуға һәр бер кеше үҙенә һайлап ала инде өрөп. Унлап ҡурай һыҙғыртып ҡарайлар, ошоно һәйбәтерәк дип ситкә һалып торалар да, унан шул һәйбәтерәкләрҙән тағы иң һәйбәтен һайлап алалар. Шатланалар инде. Уны һыҙғыра тип әйтеп ҡуялар. Үҙе уйнай тип. Үҙеңде ҡурайың тапһаң, ул көсәнергә лә кәрәкмәй. Саҡ ҡына әрһәң, үҙе гөжләп тора. Алғандары си бемоль, ана әлеге ҡурай. Шуны ля ҡурай. Саҡ ҡына аҙынараҡ була шулай. Тотоуға аша уңайлыға. Бер ҡурайҙы тулыһынса яһап бөтөр өсөн 2 аҙна ваҡыт кәрәк. Ҡурайҙың тауышы, тембры
тон һәм ярым тон кимәленә хәтле ентекләп куела. Һәр урай үҙенә айырым эшләнә. Үҙенә генә хас көсө, дәрте мөмкинлеге була. Әйе, ҡурайсылар ҡурай таба. Металдан булған ҡурайҙарҙы ниндәй көпшә табалар, шул көпшәләрҙән эшләгәннәр инде. Минең үҙемдең улымдың 7 ҡурайы бар. Башҡорт ҡурайы моң оркестры тиҙәр. Бөгөн беҙҙең ҡурайсылар башҡорт һәм донъя халыҡтары көйҙәрен төрлө музыка ҡоралдарына ҡушылып иркен уйнай. Бына быны Азат Бекшер менән настраивать иткән ҡурай, был 8 тишекле ҡурай. Бында тауыштар күберәк, конечно. Хәҙер бит инде төрлө композициялар уйнайлар, килеп ултырабыҙ, синтезатор ҡуябыҙ, тюнер ҡуябыҙ. Шунан баян мында тикшереп ҡарайбыҙ. Ултырабыҙ да, улар әйтеп тора бит миңә, ҡайҙа, нисек кәрәк тишергә, тәүҙә предварительно тишеп алаһың да тишекте, унан улар һыҙғыртып ҡарай, төрлө режимда, төрлөсә бит инде, шунан әйтә эскәрәк кәрәк, или давай аҫҡараҡ саҡ ҡына тишекте тип шулайтып, оҙаҡ ултырырға тура. Тауышы, тембры бер нәмәлә үҙгәрмәй, шул уҡ возможности киңерәк тауыш буйынса. Оркестрма уйнауға өсөн икенсе төрлө ҡурайлар кәрәк, строй икенсе төрлө. Алар менән бит инде тоже настраивать итәбеҙ. Тик үҙебеҙ ултырып, мин анда барып, алар да килеп сыҡты бит инде. Бында шулайтып стройҙы алдыҡ та, хәҙер национальный оркестр, ул беҙҙең ҡурайҙарҙа уйнайҙар. Совсем другой строй. Ул называется оркестровый. Все назвали. Аны егеттәр хәҙер бөтәһе ҡурайсылар белә ул. Ниндәй кәрәк ҡурай кәрәк? Оркестровый, ниндәй кәрәк? Народный. Рәмил Хөснуллин ҡурайсылар менән бергә халҡыбыҙҙың рухи һәм сәләмәтлек сығанағы, боронғо һәм ҡеүәтле музыка ҡоралы, ҡурай тигән мөғжизәне таратыуға бөтә көсөн һала. Мин Башҡортостанда бөтә ҡурайсыларҙы беләм. Дәр уҡыусыларҙы, студенттарҙы, академияның студенттарын беләм. Бөтәләр шылтырап тора, заказать торалар бит, уйнай башлаһалар, аптырап торам бит. Минең ҡурай шулай уйнай микән тип. Азат килеп уйнай инде, әллә инде тауыштар сығарып торам. Егеттәргә мен әйтәм, һеҙ минең ҡурайҙы маҡтамағыҙ. Һеҙ миңә нимәһе етмәй, шуны әйтегеҙ тием бит.